Wel, nos ytha croeso i'r oedfa heno yn enw'r arglwydd Iesu Grist Emyr sydd yn arwen ni eto heno. Mae yna gyfle ni fwynhau cymdeithas pellach gyda'n gilydd trwy gael paned. Ni yn gweddio y bydd Duw yn defnyddio yr oedfa mae heno mwyn i glod e. Mae Meirion, ni'n sôn, yn pregethu y methel gorseinol. Dion yn Llambed heno, ni'n cofio amdani nhw. Ac yna, wrthnos sydd o'n blaenau ni, mae'n wrthnos o weddi. Fi'n meddwl bod amserlen yr wrthnos wedi ddanfon i aelodau neu felly ar y grŵp WhatsApp prynhawn yma. Felly mae'r holl weithgareddau yn mynd i fod yn rhan o'r wrthnos o weddi sydd gyda ni yr wrthnos hon, gyda ffocws gwahanol bob dydd i fod yn gymorth i ni weddio gyda'n gilydd am bethau penodol. Ac felly, mae yna rhywbeth i weddio am fori, ond cyfarfod Euniried sy'n nos fori, ac yna nos Fawrth, cyfarfod gweddi fan hyn fel arfer am 7:45, bore di Mercher yn hun ia. Nos Iau am 7:45, gyfarfod gweddi. Dydd Gwener, bore coffi fan hyn a'r clybiau gyda'r nos i'r plant a'r pobl ifanc. A wedyn dydd Sadwrn, 9:00 y bore, cyfarfod gweddi yn tŷ ni, fan hyn yn yr Eglwys Newydd. A nes i'n coeddi bore yma, ond mae yna frecwas merched yn dilyn hynny am 10:00. Felly wna eto yn tŷ ni am 10:00 bore dydd Sadwrn. Eto fan ni'n dweud bore yma, mae cwrdd aelodau ar 40 y Ionawr am 3:00 y prynhawn, prynhawn dydd Sadwrn. Os chi ddim yn gallu dod, plis rowch wybod i ni o flaen llaw fel bod ni'n gwybod. Ac mae castell United Beach Missions, bydd mwy o sôn, mae Tyrza o United Beach Missions yn mynd i ddod wythnos nesaf i rhannu mwy am y gwaith hwnnw, ond cofiwch am hynny ar gyfer casgliad y mis. Ac wythnos nesaf, fi'n credu mai Emyr, os dyw a'i mynd, fydd yn arwen y ddwy oedfa Sul nesaf. Wel, dyna'r coeddiadau. Neu ni ddechrau'r oedfa yn iawn a troi at Dduw mewn gweddi gyda'n gilydd. O Dduw mawr, ni'n diolch i ti bod ni'n dod yn dweud deiwch ata fi, bawb sydd yn flinderog ac yn llwythog. O Dduw, ni'n gwybod mai dyna yw ein cyflwr ni heno, a mae dy angen di arno ni. Ni'n diolch i ti bod ti yn addo rhoi gorffwys i ni. O arglwydd, wrth i ni daddoli di heno, wrth i ni wrando air di. O, ni'n gweddio bydde ti trwy dysbryd glân yn rhoi'r gorffwys na i ni, yn ddwfn yn ein calonnau ni. Fel bod ni yn fodlon yno ti, ac yn byw bywydau sy'n dwy'n clod a mawl i ti, wrth i ni ymddiried a gorffwys yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti bod wedi dweud ar y groes gorffennwyd, bod y cyfan sydd wedi angen i wneud ar gyfer iachawdwriaeth wedi gwblhau. O Dduw, ni'n ymddiried yn o ti heno, yn gweddio i ti ddefnyddio dy air di heno, mwyn lles i ni, ac mwyn rhoi ni'r gorffwys na ynddo fe. O Dduw, bydd gyda ni felly, bydd gyda Emyr yn arbennig wrth fe'n harwen ni, a bendithia pob rhan o'r oedfa sgwylio fydd yn dda, fel bod y cyfan yn cael ei ddefnyddio mwyn clod a mawl i ti dy hun. A ni'n gofyn y pethau hyn yn enw ac yn heiddiant, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Yr emyn gyntaf heno yn gosod ein thema ni. Rwy'n 489 o Iesu, yr archoffeiriad mawr. Dyna ni'n mynd i fod yn meddwl amdani heno. Ro fy enw ar dy fraich i lawr. Ro eilwaith mewn llythrennau clir ef ar dy ddwyfron sanctaidd byr. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
Wel, ni'n ailgydio heno yma yn ein cyfres ni yn y llythyr at yr Hebreaid. Neu fel wedi gweud o'r blaen, falle bydde fe'n well meddwl amdano fe fel pregeth i'r Hebreaid. Ond llythyr oedd hi, llythyr at grŵp o bobl oedd wedi dechrau dilyn Iesu Grist. Ond pobl oedd nawr yn gwynebu erledigaeth a pwysau arnyn nhw. Pobl oedd yn cael eu temtio i adael Iesu a mynd nôl at ei hen ffyrdd o fyw. A be ni wedi gweld felly, mae prif neges y llythyr neu'r pregeth yma yw fod Iesu yn rhagori. Mae Iesu yn well. Ni wedi gweld yn barod fod e'n well na'r proffwydi. A fod e'n well na yr angylion. Fod e'n well na Moses a Joshua. Nawr, wrth i ni gyrraedd diwedd pennod 4, ni'n dechrau ar adran fawr newydd. Ac yn mynd i glywed fod Iesu yn well nag Aaron. Fod Iesu yn well nag unrhyw archoffeiriad arall. Nawr, ni wedi clywed hynny mewn gwirionedd nôl ym mhenod 2. Mewn un adnod yn dweud fod Iesu yn archoffeiriad. Ond fan hyn nawr, o ddiwedd pennod 4 ymlaen i bennod 10, mae'r thema yma yn mynd i gael i astudio. Mae yna tangent, mae yna rhyw asides bach hefyd, ond dyma yw'r prif ffocws. Iesu, yr archoffeiriad mawr. A dylse hynny falle ddim fod yn sioc, achos yn mewn llawer o ffyrdd, canolbwynt y grefydd Iddewig oedd gwaith yr archoffeiriad yn dyfe. Byddai'r bobl yn mynd i addoli, yn mynd i'r tabernacl neu'n mynd i'r deml i geisio Duw, ond pwy oedd yn arwain hynny? Wel, yr archoffeiriad. A felly mae'n rhaid bod yna demtasiwn gan yr darllenwyr greiddiol yma o i fynd nôl at yr hen ffordd, nôl at yr hen archoffeiriad. Be mae'r awdur yn trial dangos iddyn nhw, pam bod chi'n meddwl gwneud hynny? Pam mae gennych chi yr arglwydd Iesu Grist. Wel, gadewch i ni ddarllen te. Hebreaid 4, dechrau'n adnod 14. Dyma air Duw. Gan fod gennym felly archoffeiriad mawr sydd wedi mynd drwy'r nefoedd, sef Iesu, mab Duw. Gadewch i ni lynu wrth ein cyffes. Canes nid archoffeiriad heb allu cyd ddioddef a'n gwendidau sydd gennym. Ond un sydd wedi ei demptio ym mhob peth, yn yr un modd â ni, ac eto heb bechod. Felly, gadewch i ni nesau mewn hyder at orsedd gras mwyn derbyn trigaredd a chael gras yn gymorth yn ei bryd. O blith dynion y bydd pob archoffeiriad yn cael ei ddewis, ac ar ran pobl feidrol y caiff ei benodi, yw cynrychioli mewn materion yn ymwneud â Duw, i offrymu rhoddion ac aberthau dros bechodau. Mae'n gallu cyd-ymddwyn ar rhai anwybodus a chyfeiliornus, gan ei fod yntau hefyd wedi ei amgylchu a gwendid. Ac oherwydd y gwendid hwn, rhaid iddo offrymu dros bechodau ar ei ran ei hun, fel ar ran y bobl. Nid oes neb yn cymryd yr anrhydedd iddo'i hun, Duw sydd yn ei alw, fel y galwodd Aaron. Felly hefyd gyda Christ. Nid ei ogoneddu ei hun i fod yn archoffeiriad a wnaeth, ond Duw a ddywedodd wrtho, fy ma fi ath genhedlodd di heddiw,
Fel mae'n dweud mewn lle arall hefyd, rwy ti yn offeiriad am byth yn ôl urdd Melchizedek. Yn nyddiau ei gnawd, fe offrymodd Iesu weddiau ac erfyniadau gyda llef uchel a dagrau i'r un oedd yn abl i'w achub rag marwolaeth. Ac fe gafodd ei wrando o achos ei barchedig ofn. Mai mab ydoedd, dysgodd ei fuddod drwy'r hyn a ddioddefodd. Ac wedi ei berffeithio, daeth yn ffynhonnell iachawdwriaeth dragwyddol i bawb sydd yn ufuddhau iddo. Wedi ei enwi gan Dduw yn archoffeiriad yn ôl urdd Melchizedek. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Falle bod jyst werth i fi nodi, fel wedys, mae'r adran yma'n un hir. A mae yna dipyn o orgyffwrdd yn mynd i bod, byddai methu dweud popeth, bob pregaeth fath o beth. A felly, jyst i bwynt allan fan hyn, nawr ni wedi clywed enw Melchizedek dwywaith fan hyn. Yr awdur yn dyfynnu o Salm 110. Os chi ddim yn gwybod pwy yw Melchizedek, a chi ddim efo syniad be mae hynny'n golygu, peidiwch poeni, nawn ni ddod at hynny, okay? Pan ni'n cyrraedd pennod 7. Mae'r awdur actually'n dweud yn adnod 11, am Melchizedek mae gennym lawer i'w ddweud. So mae yna bethau i'w dweud, ond ddim heno. Okay? So sa'n mynd i sôn mwy am hynny heno, bydd rhaid chi aros tan pennod 7. Wel, gadewch i ni ganu efo'n gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 13 yn yr atodiad. Dwg fi i fynydd yr olewydd. Nathon ni glywed yn darlleniad am Iesu yn gweddio ac yn erfyn gyda llef uchel a dagrau. Mae'n siŵr mae cyfeirio'n benodol at ei brofiad yng Ngardd Getsemane sydd gyda ni fyna. A dyna mae'r gan nesaf yma'n sôn amdani. Dwg fi i fynydd yr olewydd, lle mae'n heidwad yn yr ardd. Chwys fel dafnau gwaed yn disgyn hyd ei ryddiau hardd. Beth yw'r ymdrech sy'n ei enaid pan bod hwn sy'n frenin nef a gofidiau dwys hyd angau yn ei galon ef. Cwpan sydd o'i flaen yw hyfyd. Cwpan chwerw angau loes. Tal pechodau myrdd o ddynion ar unigrwydd croes. Yn ngardd Getsemane, mae Iesu'n gweld yr hyn sydd o'i flaen a mae reality'r peth yn achosi iddo fe i alw allan ac i chwysu gwaed ac i grio. Ond a wnaeth Iesu wrthod y fed? Na yw'r baich rhy fawr i'w ddwyn? Na, gwel e yn estyn am y cwpan yfa dy fwyn. Dysgym Iesu faint o ymdrech, dysgym werth y dafnau gwaed. Yn dragywydd gwnaaf dy ddilyn llechaf wrth dy draed. Nawn ni sefyll i ganu.
niweddio efo'n gilydd. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti heno ein bod ni yn gallu ailgydio yn y llythyr yma, yr llyfr yma, y bregaeth estynedig yma. Ac arglwydd bod yna gymaint o bethau ni ddim yn siŵr amdanyn nhw, ni ddim yn gwybod pwy yn union oedd yr awdur, ni ddim yn hollol sicr pwy oedd y darllenwyr gwreiddiol. Ac arglwydd, mewn llawer o ffyrdd, falle oedd eu sefyllfa nhw yn ddigon gwahanol i ni. Eto arglwydd, wrth i ni ddarllen y geiriau hyn, ni yn diolch i ti. Ein bod ni yn cael gweld, yn cael ein atgoffa, yn dod i ddeall, y ffaith fod yr arglwydd Iesu Grist yn rhagori, fod yr arglwydd Iesu Grist yn ddigon, fod yr arglwydd Iesu Grist yn dda, yn ogoneddus. Arglwydd, ni'n diolch i mae fe yw Duw y mab, a fod wedi dod i'n plith ni. Ac i fod wedi dod yn isel ac yn ostyngedig. Ni'n diolch fod yn fwy ac yn uwch na'r angylion ac yn uwch na phob enw arall. Dad, i ni'n cyffesu, mae yna degell falle, achos bod ni ddim yn gwybod ein Beiblau ni a'r Hen Testament yn ddigon da, mae rai o'r pethau yma'n anodd i'w deall i ni. Nid i helpu ni felly. Helpa ni wythnos i wythnos. Helpa ni i ganolbwyntio ac i rando ac i ddeall. Ni'n gofyn nid i hefyd helpu ni os oes yna bethau ni ddim yn deall i fynd ac i chwilio am atebion. Arglwydd, ni'n gofyn am nerth dy ysbryd glân di. Ro oleuni. Arglwydd, siarad â ni. Gad i'r Beibl i ddod yn fyw, gad i'r llythyr yma i ddod yn fyw, gad i ni gael golwg newydd, ffres o'r arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, ni eisiau dy nabod i yn well. Ni eisiau gweld, yn well, beth mae'r arglwydd Iesu Grist wedi wneud trosto ni. Pwy yw yr arglwydd Iesu? A dad, i ni angen dy help di. Mae'n sefyllfa ni yn wahanol iawn heddi i beth bynnag oedd yr Cristnogion yma'n gwynebu. Ond arglwydd, i ni angen dy help di felly i gymhwyso. Ni angen dy help di i weld pa wahaniaeth mae'n mynd i wneud i ni heno ac yn y flwyddyn newydd yma i gael Iesu fel ein harchoffeiriad mawr ni. Ni'n diolch amdano fe. Diolch fod yr un yma sydd mor wych, mor ogoneddus, mor gryf, mor hyfryd ym mhob ffordd. Diolch fod yn cynnig ei hun i ni. Wedi dod yn un ohono ni. Arglwydd, ni'n diolch fod ein henwau ni, pob un sy'n credu wedi ysgrifennu ar ddwylo ac ar fron yr arglwydd Iesu Grist. A dad, ni yn gofyn, fel ni wedi canu yn barod, a bydde di'n helpu ni i ddilyn yn awr. A ni'n gweddio bydde enw Iesu wedi sgwennu ar ein calonau ni. Ac y bydde ni yn gallu byw bywydau nawr sydd yn dy blesio di. Arglwydd, helpa ni lechu wrth dy draed di. Arglwydd, beth bynnag yw ein trafferthio ni heno a pa bynnag wendidau sydd yno ni. Diolch fod Iesu yn gallu cydymdeimlo. Diolch fod yn ddigon. Arglwydd, ni'n cyflwyno'n hunan nawr i ti felly. Dad, tyrd yn agos. Gogoneddau dy enw mawr di.
dim ond ti sy'n heiddi'r clod, derbyn y clod arglwydd. Am bod ni'n dod yn enw ein harchoffeiriad mawr, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu rhif 169 yn y llyfr yma. Fi'n credu bod yn y casgliad corolau hefyd, ond am gael ffydd i edrych gyda'r angylion fri. I drefn yr iachawdwriaeth, dirgelwch ynddi si. Dwy natur mewn un person yn anwahanol mwy. Mewn purdeb heb gymysgu yn ei perfeithrwydd hwy. O fenaid gwel a fasrwydd y person rhyfedd hwn. Dy fywyd mentra arno ac arno rod y bwn, mae'n ddyn. I gyd ymdeimlo a holl wendidau i gyd. Mae'n ddew i gario'r orsedd ar ddiafol cnawd a byd. Diolch iddo. Nawn ni sefyll i ganu. O trowch gyda fi, a fel wedes i ni ar ddechrau adran hir nawr, rhyw 5 pennod yn delio gyda'r thema yma o Iesu fel yr archoffeiriad mawr, Iesu fel yr un sy'n rhagori ar pob offeiriad ac archoffeiriad arall. A fel wedes i, mae'n lot o... Mae'r thema yma ni'n mor gyfoethog. Mae'n y gymaint o sôn yn yr Hen Testament am yr archoffeiriad, am yr rôl, am yr aberthau, am y gwisgoedd. Mae'n y lot gormod i ddweud mewn unrhyw un pregeth. A felly, bydd yna bethau byddwn ni'n gweld dros yr wythnosau i ddod. Heno, ni'n mynd i ffocysu, neu trio ffocysu, ar pa fath o archoffeiriad yw e. Okay, dyna lle mae'n ffocws ni'n mynd i fod. Pa fath o archoffeiriad yw e. Ond falle cyn bod ni'n mynd fyna, mae eisiau ni gymryd cam bach yn ôl. Achos, wedes i'n gynharach, i'r darllenwyr cyntaf, dyma canolbwynt y llythyr, a falle oherwydd, mae dyma oedd un o'r pethau mawr o'n nhw'n reslo gyda fe. Dyma un o'r pethau mwyaf perthnasol iddyn nhw. Ond nhw'n deall yn iawn beth yw archoffeiriad a pam bod angen un. A falle bod hynny ddim yn wir i ni heno. Falle bod y rai yma, a chi ddim wir yn siŵr beth yw archoffeiriad. Heb sôn am, pam bydda angen un ohonyn nhw arno fi. Okay? So, ni jyst yn mynd i feddwl ychydig am hynny, cyn meddwl am pa fath o archoffeiriad yw Iesu. Nawr, beth yw archoffeiriad?
Mae lot gallwn ni ddweud. Mae'r peth yn cael ei ateb yn eitha syml i ni ym Mhenor 5 adnod 1. Ni'n clywed hyn. O blith dynion bydd pob archoffeiriad yn cael ei ddewis, ac ar ran pobl feidrol, y caiff ei benodi yw cynrychioli mewn materion yn ymwneud â Duw, i offrymu rhoddion ac aberthau dros bechodau. Beth yw archoffeiriad? Wel, yn syml, rhywun sydd yn gallu'n cynrychioli ni ger bron Duw. Cyfryngwr, mediator, go-between. Rhywun sy'n gallu sefyll yn y canol rhwng Duw a phobl. Dim syndod bod e'n cael ei bwysleisio, penod 4 adnod 14, mae fe yw Iesu, y dyn, ond fe hefyd yw mab Duw. Dyna yw archoffeiriad. Rhywun sy'n gallu cynrychioli pobl ger bron Duw a goffrymu aberthau dros bechodau ar ei rhan nhw. Ond pam bod angen un? Pam bod angen un? Wel, mae'r ateb i hynny mewn ffordd yn cael ei roi ni hefyd ym Mhenor 4 adnod 14. Pwy yw Iesu? Wel, gan fod gennym felly archoffeiriad mawr sydd wedi mynd drwy'r nefoedd. Ac yna mae'n sôn yn adnod 16, gadewch i ni nesau mewn hyder at orsedd gras. Pam bod angen archoffeiriad arno ni? Wel, achos i ni ddim yn gallu nesau at Dduw fel ydyn ni. I ni wedi colli'r hawl i ddod i fewn i bresenoldeb Dduw. Nôl ar ddechrau y Beibl, ni'n clywed am y cwymp, lle mae Adda ac Efa yn pechu, maen nhw'n gwrthryfelan erbyn Duw, a maen nhw'n cael ei gyrru allan o'r ardd, allan o bresenoldeb Duw. Ac o hynny ymlaen, sdim ffordd gyda ni i ddod fel ydyn ni. Nawr, yn yr Hen Testament, mae Duw yn trefnu system. System oedd yn dangos i'r bobl mor sanctaidd oedd e. Ac yn dangos bod ni ddim yn gallu dod i fewn i'w bresenoldeb e, heb bod ein pechod ni yn arwain at ein dinistyr. A felly chi'n darllen yr Hen Testament, a ni'n clywed fod Duw yn gosod lan system. Mae yna tabernacl neu, mae yna demo, mae yna llen yn gwahanu y bobl mas fyna oddi wrth ei bresenoldeb e. A dim ond un person sydd yn cael dod i fewn unwaith y flwyddyn, sef yr archoffeiriad. A maen nhw dim ond yn cael mynd i mewn unwaith y flwyddyn ar ôl aberthu dros eu pechodau nhw eu hun. A be mae'r awdur yn trial dangos i ni fan hyn yw fod hynny yn gysgod. Cysgod o'r gwaith oedd Iesu yn mynd i ddod i'w wneud. Fod Iesu nawr, yr archoffeiriad mawr, wedi llwyddo i ddod â'i bobl nid i fewn i pabell neu adeilad o waith llaw, ond fod Iesu wedi mynd i fewn i'r nefoedd. Fod Iesu wedi mynd at yr orsedd. A nawr, trwy ei aberth dyw e ddim yn orsedd barn i ni mwy, ac mae'n orsedd gras. Nawr, mae'n lot fwy i ddweud. A gobeithio byddwn ni'n gweld manion dros yr wythnosau nesaf. Fel wedes i heno, fi eisiau'n ffocws ni fod ar, wel, pa fath o archoffeiriad yw e? Be sydd yn nodweddu Iesu fel ein harchoffeiriad mawr ni? Peth cyntaf. Mae Iesu yn un sydd yn gallu ein cynrychioli. Mae Iesu yn un sydd yn gallu ein cynrychioli. Mae'n addas iawn bod ni'n dod at y ran yma ar ôl Nadolig. Dylsyn ni ddim angen treulio lot o amser ar y pwynt cyntaf yma. Ni newydd treulio mis yn meddwl yn dod am y ffaith fod Iesu wedi dod i'r byd, wedi cael ei eni fel person.
fod y gair wedi dod yn gnawd, fod Duw wedi dod yn ddyn. A wnaethon ni glywed sawl gwaith ond mae rhan o hynny oedd fod e'n dod yn un ohonom ni. Dod i'n cynrychioli ni. A ni'n gweld yr un peth fan hyn yn di ni. Pennod 5, adnod 1. O blith dynion, bydd pob archoffeiriad yn cael ei ddewis. Ac adnod 5, felly hefyd gyda Christ. Ac yna, pennod 5, adnod 7, ni'n clywed yn dyn ni fod Iesu yn nyddiau ei gnawd. Yn nyddiau ei gnawd. Hynny yw, yn y dyddiau pan oedd e'n byw yma ar y ddeiar fel dyn. Mae Iesu wedi ei gymryd o blith dynion. Nawr, wrth gwrs, mae e hefyd yn dduw. Ni wedi clywed yn barod fod e'n fab Duw. Newn ni ddarllen fod e'n cael ei benodi gan dduw. Ond am nawr, y peth allweddol yw sylweddoli fod yn un sy'n gallu ein cynrychioli ni. Mae ganddo fe'r hawl i'n cynrychioli ni am ei fod yn un ohono ni. Pan ddath Iesu i'r byd, a ni wedi clywed lot am hyn yn ddiweddar, ond pan ddath i'r byd, nath e ddim dod fel angel. Nath e ddim cymryd cnawd anifail o ryw fath. Fe nath e ddim dod ar ddill unrhyw beth arall yn y greadigaeth. Fe ddath e fel person. Fe ddaeth e fel un oedd yn gallu ein cynrychioli ni. Mae Lenin flwyddyn fawr yn dydy yng Nghymru blwyddyn o etholiadau. Ym mis Mai, bydd y bobl yn sefyll fel cynrychiolwyr yn y Senedd. A fi ddim yn gwybod yn union beth yw'r prosesau. Fi ddim yn gwybod be mae rhaid iddyn nhw wneud i ddangos bod hawl dyn nhw i sefyll, ond bydd rhaid iddyn nhw ddangos bod nhw'n gallu cynrychioli eu cymuned neu ei ardal nhw. Mae Iesu wedi profi fod ganddo fe'r hawl. Trwy ddod yn fabi, trwy ddod yn ddyn, trwy fyw ei fywyd yn nyddiau ei gnawd. Ie, trwy weidi a sychedu a'r holl bethau hynny, mae wedi profi, mae'n un ohono ni. Nid ymddangos, nid rhyw rith, nid rhyw ysbryd, nid disguise oedd hyn. Na, fe ddath e'n berson go iawn sydd yn gallu ein cynrychioli ni. So yna'r peth cyntaf, syml, mae rhaid i ni ddeall hynny. Pa fath o gynrychiolydd yw eto? Dyma'r ail bwynt. Mae'n un sy'n gallu cyd-ymdeimlo. Mae'n un sy'n gallu cyd-ymdeimlo. Dros y misoedd nesaf, wrth i ni nesau at yr etholiad y mis Mai, fi siŵr fydd na hustings yn boi, bydd na cyfweliadau, bydd yr ymgeiswyr yma sydd eisiau cynrychioli a sydd falle gyda'r hawl i gynrychioli, bydd pobl yn gofyn iddyn nhw, wel, beth sy'n gwneud ti yn gynrychiolydd da i fi? Wyt ti'n berson o gig a gwaed fel fi? Iawn, fi'n derbyn hynny, ond pam ddylswn ni dy ddewis di? Dim syniad gen ti beth yw i fod yn fy sgidiau i. Ti ddim yn gwybod y pethau fi'n gwynebu, ti ddim yn brwydro'r brwydrau fi yn ymladd o ddydd i ddydd. Ni eisiau rhywun sy'n gallu ein cynrychioli ni, ond ni hefyd eisiau rhywun sy'n gallu cyd-ymdeimlo â ni yn dydyn ni, a dyna'r union beth sydd gennym ni fan hyn. Pennod 4, adnod 15. Canis nid arch offeiriad heb allu cyd-ddioddef a'n gwendidau sydd gennym. Ond un sydd wedi ei demptio ym mhob peth, yn yr un modd â ni, ac eto heb bechod. Peidiwch meddwl am foment oherwydd fod Iesu yn dduw.
wedi dod yn y cnawd fod e ddim yn gallu cydymdeimlo gyda ni. Na. Wel, mae bywyd yn gallu bod yn anodd. Oherwydd y cwymp, oherwydd effeithiau pechod yn y byd ac yn ein bywydau ni, mae dioddefaint yn rhan anatod o'n profiad ni. Os i ddarllen dyfyniad wythnos yma, mae'n darllen llyfr ar bwnc gwahanol, ond y dyfyniad oedd hyn, the only qualification for suffering is to live long enough. The only qualification, yr unig peth chi angen mwyn dioddau yw i fyw yn ddigon hir. Mae dioddefaint yn sicr o ddod. Mae yna bobl yma heno sy'n gwybod llawer mwy na fi am ddioddef. Ond mae'r un yma sydd yn gallu ein cynrychioli ni fel dyn, mae e hefyd yn gallu cydymdeimlo gyda ni. Meddyliwch am rai o'r pethau profodd Iesu. Nath e brofi tlodi ac angen. Yn cael ei eni yn dlawd yn dydy a dechrau ei fywyd fel ffoadur a mae yna bwynt yn ei bywyd lle mae'n dweud bod dim lled o fe hyd yn oed i roi ben i lawr. Mae rhywun yn gofyn i gael gweld ceiniog, dim un ganddo fe'n ei boced, mae'n gofyn i rhywun arall gael weld un. Falle bod chi wedi profi rhywbeth o hynny. Nath Iesu brofi erlyd a gwrthwynebiad. Nath ni glywed ychydig am hyn bore yma. Mae'n cael ei wrthod gan ei bobl ei hun. Mae'n cael ei gwestiynu gan aelodau o'i deulu ar adegau. Ac mae'n cael ei gamdrin yn y ffyrdd mwyaf dychrynllyd. Falle bod chi yn gallu ategu at hynny. Nath Iesu brofi unigedd a galar. Chi'n cofio amdano fe wrth fedd Lazarus. Chi'n cofio pan mae'n clywed am farwolaeth yw am fydyddiwr a chi'n meddwl amdano fe yng ngardd Getsemane a'r disgyblion eraill yn cwmpo i gysgu ac yna pan mae'r milwyr yn dod maen nhw'n ffoi ac yn ei adael e. Falle bod chi wedi profi rhywbeth o hynny. Nath yr arglwydd Iesu brofi straen a gofid. Nath e fyw bywyd caled. Oedd e'n gweithio yn ddi-baid ac yn aml yn aros lan yn y nos yn gweddio ac chi'n cofio fe'n edrych dros Jerusalem yn gofidio. Bod eisiau casglu nhw ato fe ei hun o dan ei adenydd a maen nhw'n gwrthod. Felly bod chi wedi profi rhyw straen. Mae Iesu wedi profi braw a gwawd. Mae'r disgyblion i gyd yn ei adael e, ond wrth gwrs mae Judas yn ei fradychu e. Ac wrth iddo fe fynd i'r groes, mae'n cael ei wawdio, ei boeri arno fe. Pobl yn gwneud sport am ei ben e. Falle bod chi wedi profi rhywbeth o hynny. Wrth gwrs, nath yr arglwydd Iesu ddioddau poen a syched a cael ei arteithio a fe nath e farw. Falle bod dim un ohonyn ni wedi gwynebu'r union beth yna eto, maen nhw ar y gorwel efallai i ni. O gallen ni fynd ymlaen. Mae Iesu'n gallu cydymdeimlo gyda'n gwendidau dynol ni.
Ac ar ben hynny, nid jyst ein profiadau anodd ni, ond fel mae'r awdur yn gwneud yn glir fan hyn, mae'n gallu cydymdeimlo gyda ni yn ein temptasiynau ni hefyd. Yn dydy, adnod 15 eto. Nid archoffeiriad heb allu cyd ddioddef a'n gwendidau sydd gennym, ond un sydd wedi ei demptio ym mhob peth yn yr hun modd â ni, ac eto heb bechod. Wel, dyna pam ni angen cynrychiolydd, ynddo fe? Dyma pam i ni angen archoffeiriad, achos i ni wedi cael ein temptio ac i ni wedi rhoi fewn i'r temptasiynau. Falle bod ein temptasiynau ni'n edrych yn wahanol, falle bod y struggles ni'n gwynebu yn amrywio o berson i berson, ond i ni gyd wedi cael ein temptio ac i ni gyd wedi pechu ger bron Duw, i ni wedi methu'r prawf ac i ni wedi cael ein gyrru o'i bresenoldeb a does dim ffordd gyda ni ddod i nôl i fewn. A mae dyn ni un nawr fan hyn, yr archoffeiriad, sydd yn gallu cydymdeimlo gyda ni hyd yn oed yn y profiad o demtasiwn. Hynny yw, gafodd e cyfleon i bechu. Ac oedd yna adegau lle oedd y diafol ac eraill efallai yn awgrymu iddo fe ac yn annog iddo fe, yn cyflwyno y posibilrwydd, gwna hyn, gwna'r llall, gwna yr pethau hyn. Ti'n gwybod sydd ddim yn iawn, ti'n gwybod sydd yn groes i gyfraith dy dad di. Ond mae yn sefyll yn gadarn. Mae'n gallu cydymdeimlo gyda ni yn y temptasiwn, ond oedd aros yn ddibechod. A felly, pan mae gofidiau bywyd yn dod, a pan mae temptasiynau bywyd yn dod, i ni'n gallu gwybod fod yna un fan hyn nawr sy'n gallu'n cynrychioli ni, ac ar ben hynny, mae'n gallu cydymdeimlo gyda ni. Ond mae yna fwy. Mae yna rhywbeth pwysig arall sydd ei angen yn does. Mae nhw'n dweud yn Saesneg, misery loves company. Mae'n help weithiau i gael rhywun sy'n gallu cydymdeimlo, rhywun i sefyll gyda ni yn y dyddiau tywyll, ond dim ond hyn a hyn o help yw e. Achos dyw hwnna ddim yn newid y sefyllfa, ydy e? A felly ni'n dod yn olaf at hyn, mae Iesu yr archoffeiriad yn un sydd yn gallu ein cario ni. Mae'n gallu ein cario ni. Ble mae'r archoffeiriad mawr yma? Wel, ni wedi clywed yn do. Mae wedi mynd drwy'r nefoedd. Hynny yw, mae wedi llwyddo. Mae wedi cwblhau ei waith. Mae wedi ein cynrychioli ni, a mae wedi cynnig yr aberth dros bechod, a mae wedi cael ei gladdu, ond yna fe wnaeth e atgyfodi ac esgyn yn ôl i'r nefoedd. Yn yr hen drefn, fe wedi gweud yn barod, oedd yr archoffeiriad yn mynd i fewn i'r tabernacl, neu mynd i fewn i'r demo. Ac oedd yr archoffeiriad, yn cynrychioli y bobl. Oedd ganddo fe enwau y llwythau ar ei fron ac ar ei ysgwyddau. Ond oedd yna broblem. Oedd yr hen archoffeiriaid, hyd yn oed Aaron, yn gallu cynrychioli ac yn gallu cydymdeimlo, y broblem yw, ond nhw yn rannu yn y gwendid. Ond nhw'n rannu ym mhechodau y bobl. Pennod 5, adnod 3, 2 a 3, ni'n clywed am yr hen archoffeiriad bod nhw'n gallu cydymddwyn ar rhai anwybodus a chyfeiliornus, gan ei fod yntai hefyd wedi ei amgylchu â gwendid. Ac oherwydd y gwendid hwn, rhaid iddo ffrymu dros bechodau a hun fel a ran y bobl. Ond mae Iesu'n wahanol.
Dyma'r pwynt. Mae Iesu yn gallu'n cynrychioli ni, ac mae'n gallu cydymdeimlo gyda ni. Ond yr dioddefaint nath e wynebu, ac y gwrthwynebiad nath e wynebu, fe nath e sefyll yn gadarn, ac felly mae ganddo fe'r hawl i fynd i fewn i bresenoldeb y tad, heb orfod delio gyda'i bechod ei hun. Ac wrth fynd i fewn i bresenoldeb y tad, mae'n cario ei bobl gyda fe. Ni'n clywed yn dyn ni am yr hyn ddioddefodd e, pennod 5 adnod 7. Yn nyddiau ei gnawd, fe offrymodd Iesu weddiau ac erfyniadau, gyda llef uchel a dagrau, i'r un oedd yn abl i'w achub rhag marwolaeth, ac fe gafodd ei wrando o achos ei barchedig ofn. Mai mab ydoedd dysgodd i fuddod drwy'r hyn a ddioddefodd, ac wedi ei berffeithio daeth yn ffynhonnell iachawdwriaeth dragwyddol i bawb sydd yn ufuddhau iddo. Nath Iesu ddiodde. Sonia sy'n gynharach, mae'n siŵr mae cyfeirion bennaf fan hyn at ardd Gethsemane. Lle mae Iesu yn gweld y groes, yn gweld beth oedd e'n mynd i orfod ei ddiodde, beth oedd e'n mynd i gostio i achub pobl, ac a mae'n chwysu defnyddau o waed. A mae'n cael ei demptio i ffoi, mae'n cael ei demptio i beidio a mynd i'r groes, ond mae'n sefyll yn gadarn. A mae'n dweud fod y pethau hynny, y profiadau hynny, fel petai wedi ei berffeithio fe. Dwi'n ddim yn golygu bod e ddim yn berffaith cyn hynny. Na, y syniad sydd yn ei fan hyn yw bod ei berffeithrwydd e cyn hynny yn un potensial. Ond nawr mae ei berffeithrwydd e wedi cael ei brofi. Mae Iesu yn mynd trwy'r ffwrnais, a mae'r profiad yna yn dangos, yn profi ei byrdeb e, ei ffyddlondeb e, ei ufuddod e, ei gyfiawnder e, a'i gariad e, a mae yn mynd, yn dydy, mae'n gadael i'r milwyr ei arestio fe, a mae'n gadael i'r awdurdodau i'w gamdrin e, a maen nhw'n gadael iddyn nhw i chwipio fe a rhoi coron ddraen amdano, mae'n gadael iddyn nhw i arwain e trwy'r strydoedd, mae'n gadael iddyn nhw i roi yr hoelion trwy ei ddwylo a'i draed a'i godi ar y groes. Oedd pob archoffeiriad arall yn gorfod cynnig a berthau am ei pechod ei hun, ond Iesu yw'r archoffeiriad mawr sy'n cynnig ei hun dros bechod. Fe yw'r archoffeiriad fe yw'r aberth. Nawr mae wedi mynd i fewn i bresenoldeb y tad, a mae'n cario ni. Mae'n ein cario ni. Nid yn unig mae wedi llwyddo, nid yn unig mae wedi mynd i fewn i'w ogoniant, ond ni'n rannu yn ei fuddugoliaeth. I ni yno gyda fe, i ni trwy ffydd wedi ein gosod i eistedd gyda Christ yn unigolion leoedd. Ar be ni fod i'n wneud o ystyried hyn i gyd? Wel, mae'n lot fwy i ddweud, a byddwn ni'n gweld lot o'r cymwysiadau gwahanol, ond y peth cyntaf, y peth pwysica, yw adnod 16 o bennod 4. Gadewch i ni nesau mewn hyder at orsedd gras, mwyn derbyn trigaredd a chael gras yn gymorth yn ei bryd. Peidiwch mynd o fan hyn, mae'r awdur yn gweud. Peidiwch chwilio am drigaredd a gras a chydymdeimlad a help a nerth unrhyw le arall. Chi'n wan? Ydych. Chi'n bechaduried? Ydych. Chi angen help? Ydych. Lle chi'n mynd i gael e? Fan hyn. Gorsedd gras. Sut ych chi'n mynd i gyrraedd na?
Ond dim ond un ffordd, trwy'r archoffeiriad mawr. Yr archoffeiriad mawr sydd ar hawl i'n cynrychioli ni. Yr archoffeiriad yma sydd yn gallu cydymdeimlo gyda ni beth bynnag chi'n gwynebu. Yr archoffeiriad sydd yn ein cario ni o ddydd i ddydd. Diolch iddo. Amen. Amen. Gan i weddio. Arglwydd ein Duw. I ni'n nesau at y ti yn awr. Ond rhyfeddu bod pobl fel ni yn gallu dod, nid yn unig i fewn i dy bresenoldeb, ond yn gallu dod i at yr orsedd ei hun. A profi dy ras, dy gariad anheiddiannol di. Ni'n diolch bod hyn dim ond yn gallu dod trwy yr arglwydd Iesu Grist. Trwy'r hyn nath ei wynebu a'i ddiodde yn ein lle ni. Diolch amdano fe. Ni yn gofyn heno, a beth bynnag yw ein gwendidau, beth bynnag yw'n temptasiynau, beth bynnag yw'n amheuon, arglwydd helpa ni ddod at dy orsedd di, mewn ffydd. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganon ni o'r atodiad rhif 23. Ger bron fy niw a'i orsedd gref, mae gennyf achos llawn dilith. Yr archoffeiriad mawr yw ef, sy'n byw i eiriol trosodd byth. Fe seliwyd fy enw ar ei law ac ar ei galon raslon wyw. Ac o'n trasau fy ngheidwad draw na chaf fy ngwrthod gan fy niw. Na ni sefyll i ganu. Thank you.
Nawr bydded i'r arglwydd dyfendithio ath gadw. Bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat a bod yn drygarog wrthyt. Bydded i'r arglwydd edrych arnat a rhoi i ti heddwch. Amen.